Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. «За отвагу» медаль йанкъвгагӏву, Украина йазалху операция йалу Пӏаз Ринат абаза жвлара адкӏылара апны йайхӏвахӏвтӏ. «Алашара» адкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Гьадыгв Мурат йпроект «Тынха» чкӏвынргӏа руысквала афедерал къвырльыкъвхара агрант гӏаднагатӏ. «Умники и умницы» хӏва йызхьзу йыжвбахауа ателебара-гуманитар олимпиада афинал йапризерхаз ацыгӏв дрылапӏ Псыжв кыт йыгӏвбахауа апхьарта йчвабахауа класс апхьагӏв Харцыжв Камила. Россия Федерация Президент йунашвала хӏхаквлагӏв, Къвбина кыт йау, Донбасс йакӏвшауа йазалху операция йалу, уахьчӏвалагьи ауи архъйарала зуыс назырдзауа атанк рота акомандир Пӏаз Ринат хъацӏара гӏайырбауа ахъазла «За отвагу» медаль гӏайквнадыргатӏ. Ринат йайхӏвахӏвтӏ абаза жвлара адкӏылара апынгьи. Мариуполь гӏархвитрала айбащраква рпны алейтенант ахӏба Пӏаз Ринат дызквчӏваз атанк граната аущтгала гӏван йгӏайхстӏ. Йадзаз йхвыртаквагьи дрымпшуата, хъацӏара злу хӏофицер йэкипаж рыцӏа йъашварагӏварадраз ашӏыпӏа йалидатӏ, уадыргӏвана йаргьи йтшдырра йчвыдзтӏ. Йхӏагӏву артшхъвага агоспиталь апны йквнадыргатӏ. Ринат йызгӏвадара тӏакӏв йанбзиха, йазалху операция алагангьи йапхъахауата йцриква йбарныс рпны дгӏайтӏ. Ауи хӏацуз акытква хӏарталуаз зымгӏва помощьлата ауагӏа зымгӏва йгӏахӏпшуа йайгвыргъьун. 8 лет швхӏазпшуан, зымгӏва швгӏайынскӏьара ара освобождать хӏшвчпитӏ агьи дйайгвыргъьун чвгьата. Чӏахъва-чста хӏрытуан, йызтахъыз йутахъызтын йгӏах, йутахъымызтын йгӏаумахуан. Хӏа зымгӏва хӏазхъун, Аллахӏ йбзира, ауахъазла йгьгӏахӏмахуазтӏ, хӏара йхӏымаз зымгӏва рыхӏтуан ауат. Ринат йъахӏыльчва йалкӏгӏата йандуи йани рыгвква швабыжта Ринат йзакъвпуан. Анчвата йдухаз йыхӏвун ауи дабга-дызгӏвадата йунагӏва дшгӏадгылхуаш. Аллахӏ дихӏвун йабга-йызгӏвадата хӏсабиква хӏзгӏайхныс. Ахы йашӏагылапӏ хӏсабиква. Хӏабачваквагьи айсра йалан. Ужвы хӏсабиква, свнукчкӏвын айсра далапӏ. Ахы йашӏагылапӏ. Йаллахӏ, зымгӏва шабгу акъральгьи тынчта, хӏаргьи хӏтынчта, хӏуагӏагьи тынчта, хӏаргьи хӏызгӏвадата, хӏсабиквагьи згӏвадата, згӏвадара ду рымата, рсабиква рыхйыр рбауа ари адунейхъгӏара йаллахӏ ргванарчвгӏа. Йаллахӏ, хӏкъраль тӏакӏв тынчта йчпа зымгӏва рыхъазлагьи. Аллахӏ ласихӏватӏ, уымцахын, Ринат, схӏватӏ, са спсы ъадзату уымцахын, йсумырбахын уахӏа, схӏван, йгьиуам, сайщчваква уа йаъапӏйа, сыгӏвзачваква уа йаъапӏйа. Тшынлагьи уахъынлагьи хӏгьымчхуазтӏ, зджьара йгӏанымхауата хӏакьапӏ хӏуыс. Ну, шквыр, шквыр, арса дхӏзыгӏанхатӏ. Дхвызтынгьи арса дгӏанхатӏ, шквыр хӏвата Аллахӏ хӏихӏвитӏ. Ари йаллахӏ даныгьи, аъаригьи йаллахӏ заджвы думыркӏваджьым. Схъа йыладухитӏ, хъацӏара гӏатигатӏ. Ринат йызгӏвадара адзащаквйыргылхуазгьи дгвжважвун, йыгӏвзачва айсуа дхъынхӏвыхта йазалху операция ацӏыхъва йнадырдзарныс. Сцуштӏ. Сызцуш айсра зтахъым ауагӏахъа ауат рхъазлапӏ сызцуш. Ауатгьи хӏанчва, хӏабачва, хӏдедушка, хӏбабушка йрапшпӏ, ауатгьи йхӏазпшитӏ, Аллахӏ хӏгӏвыса хӏцата саби шхӏчпуш, издевательство шрымчпуш анацистква. Чисто ауи сызцныс стахъу. Ахъа салагама ацӏыхъва йнасырдзахуаштӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция апны хъацӏара ду злата тшгӏазырбаз ачкӏвын абаза жвлара адкӏылара апынгьи абазагӏвчва, ажвлара ауысынкъвгагӏвчва, аджьгарыгӏвчва пхата йайхӏвахӏвтӏ. Абазаква йанакӏвызлакӏгьи хъацӏара шгӏадырбуз, швари щтахьла тхъари раргван йшгӏадымрыскӏьуз гӏалыркӏгӏатӏ. Швабыжта хъацӏара йгӏайырбитӏ Украина йакӏвшауа. Ауи апш чкӏвынчва фыр, чкӏвынчва ткӏьаква йхӏымата йанакӏвызлакӏгьи гӏадыруан, ужвыгьи йгӏабатӏ. Хӏщардагӏвым, ауаса йсхӏвазтӏхӏва, афырра, ахъацӏара процент зырхӏвауа йауахвырквын, хӏпны хъахьдзата йаъазапӏ, ауаса йазпхьадзитӏ. Хӏшвыладухитӏ, ачкӏвынчваква гӏадзагылуа, швызгӏвадахатӏ. Ауи апшта ауагӏахъа зынгьи йгьгӏашвырпхащушым. Абапар йгӏайуа ауи зджьара апхъа швахӏваз апш ахӏвакӏ гӏатыхвырквын, первыйта абаза хъацӏа акӏвын ахӏва гӏатызхуаз. Ауи хӏща йалата хӏадзыргылитӏ. Ауаса Аллахӏ йду йпны Хърымыж хӏчпитӏ уабгата уызгӏвадата угӏайхыз. Абаза ахӏбачва рсовет аунашвачпагӏв Аубакь Мухӏадин Пӏаз Ринат йабаду Зизагьи йымч, йкъару ахабар гӏайгвалашвахтӏ. Зиза са бзидздзата дыздыруан. Ауи дымшыркъвагӏвыта, дгвыбзыгъата, хъвмар рыъата, ауи тшыгӏаймырхӏвата, хъацӏара йылата, алашвыра, ахъацӏара уаргьи ушйагӏалайжьтӏ, йшызбо ауи акӏвпӏ. Са гӏванла тшгьсырчвхъум, арат рацкӏысгьи сгвыргъьитӏ, сызгвыргъьауа. Уъабазу ахъаз сгвыргъьитӏ, хӏкыт уъау ахъазгьи жваныла рахӏагьи схъа сырдупӏ. Къарча-Черкес ауагӏайззара апарламент акомитет аунашвачпагӏв Быджь Смель Пӏаз Ринат йхъацӏара йхъа шаладу, ауаса ауи йаццауатагьи хъа ахчарагьи шырхъдырмраштылуаш, интернетла акъраль абзазагӏвчва йамырдауа йызпшыз абазин зынгӏвылгӏаз атанк абазаква хӏахьыз шаргаз гӏаликӏгӏатӏ. Хӏузыра збахьыз ауыргаз. Сызлахӏвуш закӏыпӏ: тшышвхча. Амаль амазтын тшышвхча. Зымгӏва гьгӏахӏгвынгӏвыдуш шваргӏварадзу, ахъацӏара йгӏауырбаз акӏвымкӏвагьи абаза атанк агьаба йаныз компьютерла зымгӏва йтапшитӏ, йырбитӏ. Ахьыз уыргатӏ, Аллахӏ дузыразхатӏ. И согӏатшыткӏ от регионального отделения КПРФ йуыстра стахъыпӏ сахӏат с логотипом КПРФ хӏва йаныта, йынкъвга йгӏауыхъврагӏатӏ. Йшгӏацӏцӏызла, ари анйара афыр Пӏаз Ринат Къвбина апхьарта данапхьуз щардала лбжьагажва йагӏун Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Щыбзыхъва Ларисагьи. Са сакӏвзапӏ Ринат рахӏа данхъвыцыз уалагата дызбаз, йауаухӏварыквын, ауи азаман апхьарта сынхун. Абжьара ауысква сыхъвда йхъата. Агангьи Ринат щта эпицентр даналашвуз аъан, ауаса йанакӏвызлакӏгьи дцӏабыргын, йхӏвуз тамамын. Арыпхьагӏвчва хӏа тынчта йхӏтахъыпӏ, закӏгьи гӏанымшауа. Ауи йхӏвуз цӏабырг, са цӏабырг сащтапӏ, йхӏвун. Ари атшын афырхъацӏа Пӏаз Ринат йыквнаргахаз асогӏакви ахъвыцракви рпынгьи, ахъацӏара йаццауатагьи хӏычкӏвынчва хъыхчара шырхъдымраштылуаш, рунагӏваква рпны рцриква шрызпшуа рыгвква йтырымхуата, руыс надырдзата йшгӏахъынхӏвыхуашла ажваква быжьгатӏ. Хъвына Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата хӏкъраль апхьартаква зымгӏва рпны йцӏыхъвахауа ауаткӏьына гӏадрыстӏ. Запхьара алзыргауа 11-хауи 10-хауи аклассква рапхьагӏвчва йхъаду акъральыгӏва экзаменква ркӏра джвыквырцӏатӏ. Йагӏвсыз ахваш Абаза район 10-хауа аклассква рапхьагӏвчва йыгӏвбахуз архъвыхраква ркӏуан. Ауи шакӏвшуз хӏсюжет апны швапшы. Йынджьыгьчкӏвын апхьарта апшцӏа уагӏала йырчвыпӏ. 10-хауа акласс апхьагӏвчва ари атшын йыгӏвбахауа аэкзамен ркӏитӏ. Ауи ачкӏвынчва агӏвсра йдара ртахъырала йгӏалырхаз предмет. Уахьчӏва Абаза район апны Йынджьыгьчкӏвын акыт апхьарта хӏсабиква 9 класс йапхьакву, выпускникква экзамен ркӏитӏ. Уахьчӏва йыркӏуа обществознаниепӏ, ауи щардагӏвы йгӏалырхтӏ апредмет. Асабиква апхьартаква зымгӏва район йаланакӏуа йауапӏ, йгӏатыцӏтӏ, абар йгӏайын тшадыргалын йазпшитӏ йнашылынцӏкӏьара. Йшызбауала, асабиква экзамен йазыхӏазырпӏ, ауат асквш шабгу йапхьатӏ, йырдыруан ауи йшыркӏуаш. Абар йхъыччауа, йгвыргъьауа йгылапӏ, ргвы хътӏыта йадзхъагылтӏ аэкзамен. Апхьагӏвчва рщардагӏв рнашхква щтӏыхпӏ, ауаса гвакъвпра зылубгӏауагьи даъапӏ. Апхьагӏвчва йшырхӏвауала, йгӏвбахауа аэкзамен акӏра швара дукӏ гьазрымам, йауа ухӏвузтын, рдырраква йрызхъарцӏитӏ, йгьи ауи апхъала йыркӏыз аэкзамен швапхата йырзалитӏ. Срыхӏазыруан, ашколгьи срыхӏазыруан, схӏазырпӏ са. Математика экзамен скӏуан, ауи бзита йскӏытӏ, ласгьи сгӏаджвылцӏхтӏ, йсгвапхатӏ. Асахӏат 10 апхьагӏвчва гвып-гвып апхьарта йаныржьылуа йалагатӏ. Апхьарта швхъымса йхъысра апхъала архъвыхыгӏвчва ачкӏвынчви агӏвсви заджвы-заджв йакӏвымзакӏгьи шрыцнарымгылуаш йалкӏгӏата телефон дырхъвыхуан. Архъвыхраква йангӏаркӏылс амщтахь агвып йабаркӏыта экзамен ъаркӏуаш апещдза йдырцатӏ. Араъа арыпхьагӏвчва ачкӏвынчви агӏвсви ашвъаква ахабзаквала йтаргӏвара шатахъу дырбатӏ, аэкзамен адзакӏвшауа йзыхвиту йзыхвитыми рархӏвтӏ. Хвдакъикъакӏ рахӏа гьгӏанхахуам йыжвбахауа акласс апхьагӏвчва йхъаду акъральыгӏва экзамен акӏра йалагарныс ахӏатырла. Ачкӏвынчви ахӏвсци йырзыхӏтахъпӏ дахӏврала апщ-экзаменкӏгьи ркӏыта йакӏвдырпшуа йхӏаракӏу апхьартаква йыцӏалырныс. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес, ахабарква. Дукӏ мцӏуата Россия Федерацияла бжьарали арыпхьарали чӏахӏра зыму анхагӏвы квплацӏа гӏалквнадыргатӏ Йынджьыгьчкӏвын кыт «Амра» сабигӏзарта аметодист Быджь Фатима. Фатими дызлу анхагӏвчва гвыпи рансимш нхараква шадыргалуа хӏсюжет апны швапшы. Сквш 40 йнаднацалитӏ Йынджьыгьчкӏвын кыт «Амра» сабигӏзарта дынхауищтара асабиква гвылагьи псылагьи дрыдынхалуищтара нхарала швапха пшдза зырхӏаз аметодист, апедагог ъаза, анхара аветеран, Россия Федерацияла бжьарали арыпхьарали чӏахӏра зму анхагӏвы аквплацӏа йанкъвгагӏву Быджь Фатима Михаил йпхӏа. Щарда цӏуата банынхара апхъа нхащала банхауазшва йырбитӏ азджьакӏгьи. Хӏара хӏынхаща абар акомпьютер аъапӏ, ужвы интернет аъапӏ. ФГОС-ла хӏынханыс рыцӏа йгӏаджвыквылыз ашӏыцраква рыцӏа дынахӏчпауата, ну, тшрыквхӏыршвауа, заман хӏахьымшвауата ахӏвссачкӏвынквагьи саргьи интернет асайтква хӏырталитӏ, хӏпшгӏитӏ, йаъапӏ щардата. Ужвы азаман бынхушызтын швабыжта дошкольната йаъапӏ, образовательна асайтква щардата йаъапӏ, хӏа хӏсайт апынгьи йтапӏ, ауатква хӏырталуамца йхӏтахъу шӏыцраква зымгӏва гӏатыхӏхамца хӏынхарта йаквхӏырхӏапситӏта хӏынхитӏ. Абжьагӏвчвагьи даргьи пшгӏитӏ, даргьи йазыпшгӏауамца йгӏарауитӏ. Ари бгвапхума, ари шӏыцрата ари гӏасауыз рхӏвауамца азаджв-азаджв хӏицхърагӏахуамца ауаса хӏынхара акӏвхӏыршитӏ. Фатима Михайловна дшхӏыдынхалуа ауи акӏвпӏ. Бжьара сахӏатква дгӏашылитӏта дырпшитӏ, хӏынхаща дапшитӏ, дапшитӏ, ну, таразымкӏва закӏ хӏчпузтын йгӏахӏалхӏвитӏта, хӏаргьи йхӏпсахырныс, йхӏрытаразхырныс ацӏыхъва хӏтагылитӏ. Кӏара хӏгвнымгӏвуата йаъазтын дгӏахӏцхърагӏитӏ. Ауи ужвы интернетла асайтква рпны ашӏыцраква гӏатарцӏитӏ. Хӏынхаща, ну, ансимшгӏадзагьи хӏпсахитӏ, рыцӏа шӏыцраквакӏ гӏалахӏцӏарныс ацӏыхъва хӏтагылитӏ. Фатима Михайловна ауи ашӏыцраква шабгу йгӏаллырдыритӏ, ауи та йашӏыцраквагьи гӏахӏалхӏвхуамцара хӏбжьасахӏатква рпны йалахӏцӏахитӏ, ауат йалахӏцӏарныс ацӏыхъва хӏтагылитӏ, рыцӏа, ну, шӏыцраквакӏ алахӏцӏитӏ, ауат шабгу йгӏахӏалхӏвитӏ, йхӏлырдыритӏ, хӏырзылбжьитӏ. «Амра» сабигӏзарта ахвыцква уарадхӏварала, гӏахӏврала, уыса апхьарала йыззырбжьауа анубара, асабигӏзарта апны рымшква ахъазгӏваца йшакӏвымшауа, апсабара йгӏарыланацӏаз рджьарсынаква ргӏахътӏри ртшауацӏыхри аметодист Быджь Фатими ауи дыздынхалу абжьагӏвчви къару ду шадырцӏауа гӏаугвынгӏвитӏ. Мыш бзира хӏырбитӏ хӏщапӏквала, мыш бзи хӏылачкӏвынквала хӏчпитӏ, мыш бзи хӏабызхвыцквала хӏхӏвитӏ. Асабиква рхъаква зъара азцӏгӏара джьащахъватайа, адзы збагӏдзайа, асахӏат цӏыкь-цӏыкь заргауайа, ажвгӏванд дызчӏыхвйа? Ауат азцӏгӏара къом йтамаму джьауап рзатхра атахъыпӏ ахвыцква йрыдынхалуа абжьагӏвчвагьи. Йгӏаншума асаби йазцӏгӏара джьауап швзамтхуата, анквындза шваначпауа? Йа, ауи апш асабиква швабыж йгвыбзыгъапӏ ужвы. Йгӏаншитӏ ауи апшгьи. Ауи хӏатырла абжьагӏвы уахъгьи тшынгьи лдырра алалырхӏаныс ацӏыхъва дтагылапӏ. Анылагьи арахьарылагьи апхьагаквагьи дрыпхьитӏ, дапшитӏ. Уачӏвы сцарквын йгӏасархӏвуаш ачӏвыйащтӏ хӏва лымхӏвауата, аджьауап шызрытхуаш ацӏыхъва йтагылапӏ ауат абжьагӏвчва йынхаквауа зымгӏва. Ауаса йынхитӏта. Йаъапӏ, гвыбзыгъапӏ асабиква ужвы. Апхъа са санагӏалага асахӏат асабиква шаъази ужвы йшаъу йгьапшым. Чвгьата йгвыбзыгъапӏ. Йгӏабархӏвуаш бымдыруата щта, ну, базпшуа ауаса йаъата йгвыбзыгъапӏ асабиква. Насыпрапӏ угӏакӏвыршара уангӏалуата, уызлу ажвлара сабапракӏ азгӏаугауата, угьагьара йаъу ауагӏа урыцахъуата уанынхауа, уанынцӏуа. Быджь Фатимагьи дызцынхауи лари акъыль аквшвара рызбжьата, магӏны ду зму ауыс, асабиква рыгӏзара бжьара, йалачпуа абзазара амгӏва тыбгӏа йазрыхӏазырра адахӏвраква рымата йдырхъйитӏ. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля IX Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. 12 июня, в День России, Всероссийская государственная телерадиокомпания проводит фестиваль-марафон молодёжной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Лучшие голоса страны прозвучат на мультимедийной платформе смотрим.ру и на официальном сайте ГТРК «Карачаево-Черкесия». Споёмте, друзья! Уважаемые граждане, на базе Главного бюро медико-социальной экспертизы по Карачаево-Черкесской Республике организована работа консультативного центра по всем вопросам, касающимся реализации индивидуальной программы реабилитации инвалида, ребёнка-инвалида, включая технические средства реабилитации. Первый приём консультативного центра состоится 27 мая по адресу: Черкесск, переулок Мытодромный, 14, территория парка «Зелёный остров». Подробную информацию вы можете получить по телефону, код 8 87 82 25 02 13. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Чкӏвыныргӏа руысквала афедерал агентство асквш 2022 апны чкӏвыныргӏа рпроектквала Россия анкъвакъвра апхъагылагӏвчва гӏалырхтӏ. Ауат дрылапӏ «Алашара» адкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Гьадыгв Муратгьи. Мурат уахьчӏва хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ. Ущымта бзита, Мурат. Йахӏагьи бзита. Апхъа-апхъа суайхӏвахӏвра стахъыпӏ уаргьи Алашара швгвып зымгӏвагьи ари агрант гӏауквнаргахаз анкъвакъвра апны. Хӏалалпӏ хӏва ауи ахъвыцра шпауызгӏай, ауи шгӏакӏапыз тӏакӏв хӏахьырхӏвазтын. Аллахӏ бзырызхатӏ, Фатима, йахьчӏва сгӏабрайгваз. Ахъадза салагапӏта йасхӏвапӏ йапхъахауата. Абари агрант йгӏатагӏгаз швабыжта магӏны ду амапӏ, са сыхъаз гӏваца гьакӏвым, зымгӏва абазаква рыхъаз магӏны ду йамапӏ, йауа ухӏварыквын, абари ахчаква йгӏатагӏгаз абзирала абазаква хӏъачӏвагӏа, хӏкультура, ауи ахӏбачва, хӏабадучва рнапӏыла чпара уыс рыцӏа йауацӏыхта хӏзадынхалуаштӏ, рыцӏа цӏолата хӏзадынхалуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йахьчӏвала ауахӏвспаква зчпауа ачкӏвынчва йгьмачӏым, ауаса йызланхауа, йыззыбжу аъамапсымаква швабыжта ймачӏпӏ. Ауи ахъаз ахӏвспа заман щарда рыквнахитӏ йырчпарныс ахъаз йгьи йыртахъу йапшым амодельква рыцӏа пшдзата йгьырзычпум, йауа ухӏварыквын ауи зымгӏва аъамапсыма хьапӏаква атахъыпӏ. Ауи апроблема шаъу щарда цӏуата йгӏадыруан Алашара апны, хӏазхъвыцуан йшатхӏрыпуш йгьи йазахӏхуш йанакӏвызлакӏгьи хӏазхъвыцуан. Абари анкъвакъвра ангӏаншаз йа йауыпӏ, йа йгьаурым хӏхӏван хӏалалтӏ. Хӏалалын йатахъыз зымгӏва ашвъаква йадагӏгалтӏ, хӏгвгьи гьтамызтӏ ара хӏзайгӏайуаштӏ хӏва, ауаса йшыжвдыруа апш хӏайгӏайтӏ, апхъагыларта гӏахӏквнадыргатӏ. Ауи акӏвпӏта йахьчӏвала, Аллахӏ йхӏвузтын, ужвы абазала йсхӏвапӏта апш хӏвспачпарта бзикӏ аъамапсымала йбажвта йхӏчпарныс йхӏмурадпӏ. Ауи напӏыла чпарта ачкӏвынчваква хӏвспа зчпаквауа йанакӏвызлакӏгьи йызгӏайлуштӏ, йыртахъу анхараква рзычпуштӏ ауаъа. Ауи акӏвымкӏвагьи ари асквш ауацӏа, Аллахӏ йхӏвузтын, 10-гӏвыкӏ аъара ашӏаква йгӏасахвта сара схъатала ахъа уалагата ацӏыхъвадза йазызбжьарныс йсмурадпӏ, ауи хӏва срыдынхалуаштӏ щта. Хӏызту асквш апынгьи швара уарыпхьагӏвгьи дуцта, ауи ахӏвспа гӏарбаракӏ, уагӏахъа гӏарбаракӏгьи швалан, ауигьи тӏакӏв хӏахьаумырхӏвазахума? Щта, цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, ари асквш ауи хӏвспа гӏарбаракӏ Москва йакӏвшуз Ткӏвщын Зураби сари хӏалан, хӏгӏадрайгван ауаъа хӏцан хӏыхӏвспаква рдхӏырбатӏ. Ауи агӏарбара йара ауи атехника йадахӏван, машинаква гӏадырбун, мотоциклква гӏадырбун, уагӏа щарда хӏкъраль зымгӏва гӏатыцӏта йгӏайын, ауаъагьи ахӏвспаквагьи зчпаквузгьи гӏайын, ауигьи йырчпакву ахӏвспаква гӏадырбун. Хӏара йгӏагакваз ахӏвспаква швабыжта йыргвапхатӏ, швабыжта йрымачӏащагӏвахатӏ, йауа ухӏварыквын архъари ахӏвспаква йгьрапшым рхӏватӏ, йшвчпаквауа, швабыжта йгӏагвапхитӏ рхӏватӏ ащардагӏв, ащардагӏвгьи йгӏагакваз ахӏвспаква йырхвгӏатӏ, ащардагӏв хӏтелефон нарахвтӏ, интернет йгьи хӏтакву страничкаквагьи нарахвын, хӏапхъала, Аллахӏ йхӏвузтын, йхӏхвгӏарныс йхӏмурадпӏ хӏва гӏахӏархӏвтӏ. Коллекционерква швабыжта йыргвапхатӏ, ас йгӏалскӏгӏапӏта йсхӏвапӏта. Гӏвысквшалагьи щтахьыла утхъахта, анкъвакъвракӏ апны уара удокументальный фильм ахӏвспаква йырзынархаз ауыгьи йгӏвбахауа агылартагьи гӏатнагатӏ. Ауи са гьсакӏвым схъа йгӏанагыз ауи кинохъыхра, ауи йанакӏвызлакӏгьи ачкӏвынчваква хӏвспа зчпаквауа ауи ауатыкв йгӏатаргылын ауи ахабар, ауи чпара атахъыпӏ, ауи бзихушын йхӏзычпазарквын рхӏвун. Хӏыхӏвспаква ащардагӏв йгьырдырам, йара Россия зымгӏва гьгӏахӏахврым, йара Кавказ йтакву ауагӏахъаквагьи йгьырдырам рхӏвунта кино бзикӏ аса пшдзата йадгалата йхӏзычпазарквын, хӏыхӏвспаква йамагӏну йырдхӏырдыруашын хӏва ауаса агангьи хӏаквчважвун зымгӏва. Всемирный абхазо-абазинский конгресс йгьи ауи апш проект джвыквырцӏан «Сохранение нематериальной культуры абхазо-абазинского народа» хӏва киноква хъырхуа йджвыквылтӏ. Хӏаргьи ауи ангӏагӏащта, ауи апш возможность аъата йангӏадыр, йхӏтахъыз ауи акӏвын, щта кинокӏ хъахӏхпӏ хӏхӏва дына ахӏвспаква йрадахӏвата, ахӏвспаква йгӏахӏырбапӏ хӏхӏван, Муса, Эгьзакь Муса йахӏхӏван ауи ахабар, йхӏыцикӏтӏ, йхъышвх йхӏван, ахчагьи гӏахӏритын, абауаса йхъахӏхтӏ ауи акино. Акино швабыжта йджьащахъвахатӏ, швабыжта хӏаргьи йгӏагвапхахтӏ ацӏыхъва апны, йгьи йшыжвдыруа апш ауи аконкурс, ари хӏкъраль йакӏвшуз аконкурс хӏалалын йгӏвбахауа агылартагьи гӏатагӏган, ауыгьи швабыжта йгӏахӏнарбатӏ таразта йшхӏчпа, гвыбзыгъата йшхӏчпа, йгьи хӏыхӏвспаква, ну, магӏны ду шаму, хӏкультура йшахъвыкӏу. Йшахъвыкӏу щта. Ауи акӏвпӏ, ауи акӏвпӏ йшцаз щта. Йгьи хӏыхӏвспаква рхьарат ахӏвспаква йызларапшым? Рхьарат йызларапшым йгьмачӏым. Йара атарагьи датшапӏ йшхӏчпауа, йара ахвагьи ашӏагьи йара особенностьква амапӏ. Ауи абараса йгӏагта йуырбара атахъыпӏ, закӏы-закӏ асадны йгӏалукӏгӏумца абараса йгьузыхӏвушым ужвы. Мурат, Аллахӏ дузыразхатӏ, швмурад пшдзаква, швмурад бзиква, Алашара гвып бзита швацынхитӏта, йа Аллахӏ, швмурад пшдзаква зымгӏвагьи йхъйарыгӏатӏ, абзазара йалалыргӏатӏ. Йшшвтахъу йгӏашвыдахӏвыргӏатӏ зымгӏвагьи. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Анархъага арыпхьарала аквта йгьи Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания йацыта йадыргаллауа «Умники и умницы» хӏва йызхьзу йыжвбахауа ателебара-гуманитар олимпиада афинал акӏвдыршатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Хӏреспублика апхьартаква рапхьагӏвчва рквтала йакӏвдыршалауа ателебара-гуманитар олимпиада «Умники и умницы» афинал ззынархаз Пётр йзачӏвхауа адуней дгӏаквлищтара йцӏуа асквш 350 акӏвпӏ. Олимпиада гӏарбараквала апхъагылагӏвчвагьи аъамызтӏ. Ауи йгӏалцӏла ужвыгьи анкъвакъвракӏ акӏвдыршан, дасу йгӏайынхаз аорденква, амедальква рпхьадзарала здырраквала рыцӏа ймчхъахакваз рыхьызква гӏадырбельгьыльтӏ. Йшцауала, афинал апны йапхъагылагӏвхатӏ Дорохин Марк, Бобоев Мурат йгьи Лепшокова Лиана. Афинал йапризерхата йщаквдыргылыз ацгӏв дрылапӏ Гвана Султӏан йыхьыз зхъу Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта 10-хауа акласс апхьагӏв Харцыжв Камила. Апхъагылагӏвквагьи апризерквагьи хӏреспублика арыпхьарала йнаукала йминистерство ахьызла артшхъвага швъаква рквнадыргатӏ йгьи асогӏаква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Харцыжв Камила ари аолимпиада швабыж хъвдаквцӏара ду лымата тшазылырхӏазыртӏ йгьи анкъвакъвраква лахӏвара щарда гӏалларцӏатӏ. Сара ауи апроект сгӏалалыз швабыжта йсгвапхатӏ. Дырраквагьи гӏахӏыланацӏатӏ, чпщара заманква ангӏахӏыртуаз ачкӏвынчваквагьи ахӏвссаквагьи хӏабадыруан. Хӏзаман джьащахъвата йгӏагылан, хӏайчважвун, хӏацхъвмаруан. Тшгӏадза урыхӏазыруа щарда йгӏаудыритӏ, апхьагаква хӏапхьун, документальное кино сапшуан, интернетгьи закӏ гӏатысхуан. Уадыргӏвана апхьара хӏашӏашвунта сызпхьаз хӏаквчважвахуан. Адырраква йрызгӏашыкъу Камила аолимпиада тшазылрыхӏазырныс йгӏалцхърагӏаз, даквзыргвышхваз урышв бызшвали литературали ларыпхьагӏв Швхӏагващ Юлия лакӏвпӏ. Ауи йшылхӏвауала, Камила дгвыбзыгъапӏ, лакъыль пшгӏитӏ, дынхагӏвыпӏ, адырраква дырзыхътӏ. Четвертьфинал апны йанцуз хписателькӏ гӏарыртын, ауат тшдрыхӏазыруашын. Аутах писателькӏгьи ужвы хӏшкольный программа йгьалахым. Гвасрадзата йсымапӏ ауи, ауат швабыжта йбзипӏ. И тшгӏадза хӏрыхӏазыруаз щарда лдыртӏ, щарда гӏахӏгвалашватӏ, саргьи йгӏасгвалашвахтӏ, ларгьи щарда лдыртӏ. Йшызбауала зынгьи йгьылхъаштылуашым ауи. Аполуфинал апынгьи художниккӏ йгӏарыланакӏуа зымгӏва азхӏрыхӏазыртӏ, йыргӏвызгьи йырчпазгьи, рбзазащагьи, рбзирагьи, ргвымхарагьи зымгӏва швабыжта подробната йхӏырдыртӏ, хӏапхьатӏ. Ауыгьи йуымхъвушта йгьаъам. Ужвы йгӏауахвырквын Левитан йкартини щти Шишкин йкартини гӏальаматдзата йаллыргитӏ, ауи зымгӏва удыруаштӏ, хотя анигьи пейзажпӏ, анигьи пейзажпӏ. Швабыжта йполезнапӏ йшызбауала. Афинал апны Пётр Первый. Ауи жва финалкӏ уалачважвауашта аъапӏ йуыс. Йхӏхакӏуаз хӏхӏырдыртӏ, ауаса йгьмачӏым йхӏхӏырдырыз. Камила пщ орденкӏи медалькӏи гӏатылгатӏ. Аолимпиада аурала дырра шӏыцта йлауз зымгӏва лахӏварата йлылсыз лынцӏра шабгу йлыцызлуштӏ. Сырзыразпӏ лангьи лабагьи лтгӏачва, йауа ухӏварыквын, атема ангӏарархӏвраз амщтахь аэтап апны атема ангӏарархӏвраз зынла йцунта, йпшгӏунта книгаква гӏарауан, ну, интернет гӏвацата йгьтачӏвамызтӏ. Асаби швабыжта йлыдынхалитӏ, хвы лзырбитӏ, йубитӏ ауи атгӏачва апны. Швабыжта сырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йгӏасцхърагӏатӏ, ларгьи хӏашӏашвапхьадзагьи щарда, джьащахъва щарда гӏасалхӏван, саргьи йсхакӏьуаз ласхӏван, хӏайчважвун, хӏагвынгӏван, йцапхьадзагьи абауаса бзита дгӏахъынхӏвыхлун. Ателебара гуманитарра олимпиада афинал апны ужвыгьи дахӏврала рдырраква гӏадырбатӏ Къарапагва йауу Квабала Амина йгьи Йынджьыгьчкӏвын йауу Каргаева Амра. Тимур Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалаз хӏнатра алхӏыргитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала щыбжьан ахӏауа апхара градус 30-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 13 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 30-дза йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа градус 28-дза йхъалуаштӏ, ацӏх апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ.